Fest an dann och nach fir eisen eise klenge Léierpad hei beim Gaart. Sou, villmools Merci. Sou, dat ass scho geschitt. Dat sinn 20 Panneauen, déi Informatiounen iwwer de Gaardebau hunn, wéi ee kann e biologesche Geméisgaart maachen an och déi Saachen, déi mir speziell hei am Gaart stoen hunn. Do ass awer elo e bëssen en Extra derbäi. Dir gesitt, bei 11 Panneauen sinn esou kleng Dénger do am Eck. Dat sinn déi sougenannte QR-Coden, déi Barcoden, déi een da mat engem Smartphone kann eraliesen. Theoretesch funktionéiert, wann ee mat sengem Telefon eens gëtt. An do kënnt een dann awer op Internetsitte gelinkt, wou e Rätsel drop ass, op Däitsch an op Franséisch, wat ee ka maachen. An all klengt Rätsel vun all Code Kodéiert ee Wuert, ee Buschtaf, a wann een all Buschtaf huet, kritt een ee Wuert eraus, an dat Wuert, dat kann een eis mailen, dat steet och iwwerall drop an op de Site, wou een dann hikënnt, an da kann een e klenge Präis gewannen. An do kann da jiddwereen all Dag hei um Terrain matmaachen. Alleguer hei erop d'Beistand vun der Fédération Saint-Hubert des Chasseurs du Luxembourg fir dat richtegt fir dann déi Virféierung do ze ginn. A wann der nach Honger hutt, kënnt der déi och matbréngen. Et sinn nach genuch Saachen hei um Dësch leien, an der Banane erëm vill Honger an Mettwurscht. Hirsch-Mettwurscht. Oh C'est un monsieur ou une madame? crois que c'est un monsieur ça. Attention Sou, esou wéi spéider hu mer dann eng Féierung mat de Weien. An hierfir hunn ech hei den Nico Palmers. Nico, erziel eis mol e bëssen, wat mécht Dir? Wat ass dat? Oh, wat bass du schéin!